Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya niho waneti uburayi bw'umuyiburi wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire action. Biamono mwancho morigelia bw'Ensoko TV karibu na inde asomo ruberi bwe koroge ito ime ya Ensoko TV yaona mbe mo yagusie yo konyara ko bage kumanya igoroge koroge ito na kwereka nganko emanyore gati y'ebintu bigendreta sige corona ande ngakyo mogusia menyete na ande ngakiboneka mogusia nyare ko bakagwikirana litkoria rero na inde mune wiki eri yetete na renga sense moya ya Nyamonge iyo gotoka se wodi ya Bokire bunge ya North Mogrango me Nyamira litukeri na ande boigo ase wiki yegani gotogendrete ko bano mugaka utenyo gendio iyo gendete ko bagago tosemia na gotwenekeria nganga ki omogusi amenyeta ne mono kurwa sense moya nyoma wiki eri yetete nigo twamurekerete mono hasobo ime igoro yenyomo na ki yare gokorekana yomogusi goikakanyomwa bona iga nigo turache ko batuko rigereria chinsemo ngaki okere nyomo ya korekana na kyo mosubati oyega kera imokiri oborito ngaki nchira kiare konyara ko baga komenya naki amarieta are korokwa ngaki abana bare kwewa amarieta korengana na kinki bare kubwatia meroberiki andake bari batare koibora gose mosaja tari koiboria ngaki yare koba tuchikoba tukorigeria ebions pia somoroberi oberi tukoria retore nyari kistimeni mbunde taramo na inchego chakera bono paka au mweria na bakwenda goturikira ujumbe ase emitandao yonspi eyo kobwatia Ensoko TV karibu sana mugaka rotenyo mbiamono na ande wiki eri tengwato semeti ne wiki ya bono bado ni gotogendrete ko banaye igoro yenkwane iga hige korogi tokyo mogusi boronte tojara ko bagoko ngeresera oteba ningo asumwanju murigeri okorigeretie umanya konyara ko bagotwerane ne mononga naki ekero musubati are koimokia oborito naki are kurendwa naki are ko baga komenya na gaiga se familia yae na ande minto kia tata kire ko baka gokora mbiamono abwo ngino tenyo no yabogendi ogendi no yokire kiri no yomabe togendi yoka kuja somoro borio omusubati yoyo ekara nyomiru gocha se kenyero bono igakuru kumukungu tari kuru kumusiki osimunyaruka akuru kumukungu taraba mungina ikiagera umuise umusubati ngo kinari kinse amwangi isana sementangani igesagane umuiseke munyaruka murabera umukungu umungina ayonsi igaguja sumwana umunyaruka bono umwana umunyaruka obera umukungu asekinyoro ekera biru umukungu asekinyoro bunago ikaiga nabikunyarikana abwate abereke kigima ekero aberekire abangina bamanyite semo yabo kuna kumuburi bari na babwate umukungu ogokonya abangina banda sekinyoro bono umukungu yuri okonya abantu banda sekinyoro tamanyite imiti mono abangina bandi bari barenga bamanyite imiti bono ekera ari murito kuna kumuburi bari na kigwete umubiroye ubatebya na barabumba gasaine komo kumusambira ubusaro bamuye imiti yo kunywa nandikira kino kumabari imiti bake yogwisiberie ekero umuswati yali murito bono onye kero kino umuswati oyo kanyorire oburito bwo baire go nyorire imiti yo kera kemo kiabeire ocho oiboire tari akubyara akuibora na ngombe tari kubyara kuiyeria engoke kubeka nese kubyara usimburi nero bako umugusi amanyite kubyara bone kero umusubati oyo anyo agonkiri umwana atara agonki umwana komo abaringi imite paka guikira akiri umwana yo aguchigocha n'imite nene bako mwake itikari imiti itatu guchimuino akiri umwana ukaguchigocha aicho umwana urabitise utabwati umucyanda umwana nguri sinagenda guiki umwana yakara ikire gigaiga umwana oyo ngwasi muri gware
na abantu aiga bari abanyine umuki Imotara so was mori umwana ndoje ole bwangake mbindo kiatara gokora musubati yiga bono obe umo wande nga no mungina bono obe iru mukungu bwe Ero mukungu bwe kenyoro kera bindo kiatara gokora erie karare musigo ekerari musigo tari komonyoka nendera munyine nkuigwa ringi tari komonyoka tari gwanja kogenda asara atereria akirinsi na ebintu bina tari gokora tategete riogi mugusita ategete musubati bwatere ni tiemba mbategete atwari riogi riogi riria naige kenyoro mwari gutwara riogi buna mugutwara riogi igomoko moretire michando ekemo kiabe kero musubati ari muri tasi kenyoro gusomu kungwa somuchi mugondo tori gwatwa ngombe nchi ari kumanwa kina nki ari kugamba ekero umuntu uyu guchigoja aicho umuntu rumya utabuga tibi nangiri bonekera bakubwata umwana uri bakumutumye esababu yo gutumye mwana uri mbatete kumanyanga nabwati chimba eki ikabwike n'umuchiyoyo naende kero bakuna kumutumye nkumanya bari umuntu yo kogechi gukwaye bamanya kogechi guko ukwarwite asigete ekero liria munguno ya mubuguriti ego clinic na bangina mugusi nabwate nari clinic kiaye buneke bona bangina bakogenda Imotara so was mori iko enjira yende mbaranya kitari njarengo yarege yamenyekana yarenge mwana masara bari gusambirwa anaye meti yende yikubanye Bika bya bono muntu kiore gokora gasie no mungino orenga se kinyoro rengo nagotenga abangina mbali ngo babiri umungino yomo nuyuri gokonya abangina bande asukuibura umungino ndino yomanyite meti yekigusi uri kwa nanda bayari kunyarikana umungino yamanye imete naenda amanye kuiburi lakini mono ariko yo kuiburia no yubwe mete igobono yubwe mete naro nge dispensary gusenya gitari ya kerokeria asabangina Bono iboire twanyore umwana oyo iga getambo kire getangani wandebirie ngo tumi gugoro barige ligo sana bwate chimba ba mwasi moliri nakibona marieta ari gocha bono twerese nakitware kuruka bono nakitokoroka abana abaiga itomunyaruka turachakira umumura onye bakongwonde mbwarenge asomusubati yasokonyora abana gachina ko bamuritorioka na kuibura oyo eyemase yende iko bakurigeria umuntu bw'umuchioyo aseiboire ningokweta urengo umuntu umuya ayegwirie teri no yokomwa no mugaka bamanya gocha ekinyoro gaiga umuntu kiorengo arro urengo umuya bamwerie terio nabata ayegwiria nka lakini ayegwirie kinyoro korengana no muntu yubwe kinyoro kiarenge nabanda abe kinyoro yorengo umuiti tari kurukumwana yubwe ngente tari kurukumwana kwararire umusho nena manyete na ngote maringe kurinde bin amarieta yataje kubwati eri umuntu rite kubwati mwana uyu kuruhari so bumusubati umuntu gweta naro kuriye gwari pona kwa guchinse moibere lakini kumana mone yali gukumira na asari no musubati nere ngota kalengeria so bori manye nere bari kuna wakunyu umuntu wakora kubere kuru mwana uyu ryo paka wa maria liria so bori achari abwata yange eriye kinyo inene njira yamo bari kwa umwa rega bwasema ngana rieta nkwa na kwalenge rieta ri umuntu moya yaya ndiarenga okuno kwema okwema igoni okwema nge gutagitu umuntu yako nande yale kubwata nande yale kubwata de bari kururieta ku umuntu ari moyo rieta ryacha katika bere kurwa umuntu kari moyo ribaga abantu boje kono koreta murieta atari yengenja sumuchiyoye Ono ngeresera ngo tochi cha somo mura asanyoreirwe mubwekano naronyoreirwe sembara naronyoreirwe senjera naronyore ngakiara kaba umuntu abweri jinse moibere konyorerwa rengenjira urukumakori para njarenge urukumakori bono no musaje uzuri mako rigo taronsi rieta ritaiko taronsi nyanjira Elio riro musubati oyo umuntu yonyorunchera ekali kurukumakori para njarengo ikori bana dia kitiri kabe para enchera yenyerere yali kurukwibere bencha bono munero mwana ali kurukwa nyanchira mono abana abanyaruka nabo bakurukunyanchira amarieta nari gaiga ali gocha singijo yabakon umusubati ali konyara abana basira
kero kende onyora abana bakwa kero kende burito bwiteka ibintu bunebyo biri bibe bone kara nyorire omwana oyo oyanyora naende naroro uri gutakirwa okubikirwe ebesa mutwe mone ebesa usigiti ibintu ibireke mukyabo ngo bakiali ngoro bone kero omwana oyanyorirwe bamanyire ng'omwana oyo ganyorera singi jobo kongu na bakurusi omwana oyo gaga obutuko obwo gusemambie baguchika rituko bamuira para nkirari rero ni para nkirari rikori abantu bagoyitakira omuntu omubekere egento oyo tabwati kendi yonsi pia kurusi kibungo yanga yayo mubekera usonye enuga onye tabwati kendi yonsi pi enuga negento kyale ka no musyo kibungo gusebu no musyo rokini omwa umubekera ari getita gusege tonga onye tabwati kendi yonsi pi nabaguturito riomote abeke gendo kirimi engegonere umutakira amaya oyo gari kwirupara ense mindu mugushari kwiru umuntu oyo ekero bokongu bwabere oyo n'umuntu bwaboko Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobo yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662. Chumo ligareria bw'Ensoko TV oboroso obwomugusi nche Clinton ndigia senchera ya bene ngokwarigania na gokumanya buna no chiko bagukomerana na nche asemesa ya mayakoro Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabutuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara kobaga kuateka kurwa se chinsemo au rongorwa si county ya Kisii, county ya Nyamira, wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchumu ligereri n'Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balyagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga
na konyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo buna chia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko omugusio la sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusio le ase chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa amasamba una chinsemo chia Molo aliaso Gusii yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no musi anyare ko baga koigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio Gusii nere anyare ko baga koigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni ya Soko TV no botuchi ko batoko kora eke kurugeito tunyare ko batoko gekora asenjera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batoko korareria okorarikwa nyagosira asenjira ebwenerete Ensoko TV oboroso bwo Gusii korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koretera amangana magia bunane to wateka kurwa igaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso bwo Gusii Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botali no mubwekano iyo bibe mone nachilia moto ukatana naona mata mane naona nini ni nani anafanya haya Kanisa la Instant Miracle Gospel Ministry Kemera chini ya Nabii John Okelo linakualika katika ibada ya kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Njoo ukutane na muujiza wako na uelezwe matatizo yanayokukumba. Kama unataka kuishi acha pombe. Utawekewa sumu kwa pombe. Nilizopo kwa malezi wake. Ndio sababu kudiatiti. Kuna wakati ndio kwa mganga ukachanga. Mama, uko na mtoto wako huko kwenda kwa mganga. Tazama ibada zetu kila siku ya Jumapili saa 2 jioni ili ushuhudie makuu ambayo Mungu anakusudia kukutendea maishani mwako. Hayo yote ni ndani ya Ensoko TV. Kwa maelezo zaidi tutembelee katika kanisa letu linalopatikana mita 100 kutoka mji wa Kemera, barabara ya Tombe Kemera, au tupigie simu kupitia nambari 0706003908. Nyote mwakaribishwa. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakireri tuko bwo Gusii nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yo Gusii no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoro belio wikiage kyo Gusii nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no Gusii kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko omocha ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane
omwancho omurigere bw'ensoko TV igetaseni gy'ensoko TV ibwatira seni chao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchereko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mira na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yawe koreta amang'ana amaye kuri tukira Jumatatu paka tukira Jumapili chini gongoro perpetual machini na nyora netrobin y'ensoko TV oboroso bomugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindu bosombasi amate ninki kire tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri bono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi twakirisime namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburyo gukora chingatare ichyobutindu. Je,
Unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Mrna nabali bechinguru ilikwe manyabo na wata kurustana nyachiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Ezekiel Machogunero tang'aina seganga yokorigekero kyobo governor se county ya Kisii korengana nobo tukibwe kiombe giaka. If the election was carried today, as at the time we carried the survey, the candidate who could emerge victorious is the former CS for Education, Ezekiel Machogu, who gets 1,170 out of the 3,000 people who interviewed. Omurai bwense William Ruto nigaruro kuboria gwokubeka siasa nsema irigosu kiense ya Kenya bosio. And I want to give you my assurance ya kwamba politics aside, we must move this country forward and we need to work together. And I am determined, no part of Kenya, no community in Kenya, no region in Kenya is going to be left behind. A lot of the students from the past, they want to pursue the aviation sector. One of the sector, what I definitely think and what China is promoting heavily, especially in UAE, is low altitude economy. That is the drone technology. Aboro kiwa bo Burundi bw'echindege bense ya Kenya konyora amaegerio erigukinyo obumanyi bwabo. Eye Nensoko TV, oboroso bw'umugusi. Wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema na inde torole tema na inde torole tema na inde torole tema na inde torole wabokire wanjani wabokire mbia mono nande mwanjwa murigereria wendete kubwatia nsoko nigo togendete kubeki giikaro no mogaka utenyo gendi kurwanzemo ya nyambonge bokeira ibunge ya noti mugirango imeanyamira stogendete kubatu kurigeria kurugito anene mono ase amangana yo kwena na marieta gochia asa bana bari kuiborwa ase orogongo rwito rwa Gusii na twatiga gukwa na britangani konya twa morekire na kichinjera na ki abana baiga bari kwegwa marieta gochicha oro nigo tete kwenda segetambukiro kende tunyara ko batukurigeri ine ekere omukungu amono mosacha yare konyara kana bono mbara baswera senyomora kini mbara seseni wa konyoro umwana naki yare ko bomuga kote nyongira na sore naki
tuchakira somo kungu ngakiyare koba ekere babutira se nyoma gekegetambe nande barorere ngabono agando je fight the kai again ebintu nebinge omugusi arenge kurigereria manya gukura kugenda ensemende nyona marita ali gwatebete twakurite marita onsi sengi biro ne chingaki bono onye n'umusubati okire nkanywa mirwa beru mukungu bono umwana oburire batemire bakire nyana oburaguri banyorire ngakero kende n'umusubati yokero kende gusali meti umuriro usinkende kiabete kebe usigare marite usina bayibuire n'ubugomba ndubwato bugomba n'umusubati bono ekero ari umugomba ige bamanyire nga igaro umugomba ebintu mbiro bari kubwati libagari yo komoseria iko bari kogenda bare umugusi oyo mugaka onyomu mukungunde umuntu yoteba libanguje gushirobusa nyomere muburiyo minto inesemende esemende lakini bono muburiyo mwafute goje komorosirigisa inchira nira komorosirigisa kumuri mwabo bono okini oibora otwara abana ekara twara abana sumu kiyoyo umuntu oyo nari nakwaye kero kindi nari nibo yaye otebi umuntu oyo muburi mwabo ngumwana yomo ando sinegisa kumwineyi umwana oyo mumura bachi bari umusubati uriyo chicha obekwa umuntu oyo mugomba umuga mumuru umuntu no manene ogenda menyo abana akonyorona abaye abundu igwana ini abana akonyora barukwasa mu abarukuwa bumunuriye umugomba ebarukuwa bumugomba mukindi gisaku inesemeyemo ensemende nande umuntu yotabwati mwana nande bwanyorire ngagari umugomba nande kero kindu saruti nyumba y'ubugomba kubwatire nabo yikunyarikana ari nyumba y'ubugomba usikero kende anyoro bare magete bwagatigati bonekero abagende kende bakorete imi igo bakogenda bareta umusubati buna onyorete umwana nyumba gusoto nyorete nyumba bareta umusubati uri umukiya urukumukamumura uja kumunyorera igisaku inesemende bari gukora asensemo y'umusubati ensemende asumusubati ngoenda bari banyora umusubati yokwete agatiga abana abo bagura abana bariya baretaga abana aba baje korosia igisaku asumuntu y'umugomba ikine kinzire cyarengo asokorosia igisaku cy'umuntu umuntu yiga iranyorekana ngatari bogombare umuntu yiga maybe ngikyare koligererwa because mtu abwatinya gitari kare ngikyare koligererwa bona acha komanya na maybe nabeko nyarekana no mochando ore chinsemo chionsi kibare gukora litangani pamacha kwene kingabono asiye kirege go ino mugomba umuntu oyo twakwanite engakieria oyo renge kurwe emete namanyite ebimanyererio bikoba asomugomba bona rugocho bakonyana ekara bakonyanire nsemeyo yaera igo yagera bakigokora bana ibintu ebi ego ikero musubati oyo mbuyare engana nero mugushago tanga bakungu bayiburirani nabasacha mbabyalirani ayi engana nirema bona ayiga no musubati onye karibuya no mumura kero kindi bakagiritori bobe kyara bangna baro banyari umumura umuswati yobo mungu mwabo mbuyari iyo bakogenda babeke ingana batebye umuntu uyu mwabo ngagenda gukya ubwote nyata nyinko cyegoje timeze sigira kwambwati ngwegweta abungo bwate naende abangina abakara bakomotebya aso umuntu uri nka mumura mwabo umuswati yokano yimune batenya cyinko cyabuya n'cyinko inesemene nandi yogukinia igisaku gwetera sumuntu uyu ora turabo mbara ukonyora tutaraenda sensemo y'umusaja mbara ukonyora anene mono subati umongina akanyomwa tachi konyora abana oyo natete kwenda ligesakwa kwanyora onyomire nandumo umongina oyo onyomire nandumo umongina onde nakikero kyara ko batima boli ngubiri boli lyao torakingiwa umongina oyo iga onyomire gocha somuchi kiranyo mugocha somuchi umugaga oyo munyomire osirire tamutigireti bana bande bonse wangigure baka ono oyo imukira orore kwenda ligesaku ntegete nyome musubati onde oyo no mongina okonyoma nande umongina oyo tigiruta bwati bana nere bwikoro omochi wamwire otebire ndete konyoma
nande mong'ina onde achege gacha kwenderia gesaku kwambwatire bakaga nakubwatire ng'akiara koba oyo bono egintu giokara akoregere tochokani omochi oye onyonyomire omusubati gocha komoroseria egesaku igagotema gwekunga kobu mwekungi ekera mochani abitabu mwekungi agende gochimuine iyo na niko baro mukungu ndo kuibura ka bono igagukurana na mang'ana ayande egero musubati oyo amoroseria egesaku kiaye kiabe na sinkeye lakini nyoro tigere bweka ririo mugusi nabwate chinjire chiare kogera ensi yaye yababuya ekero musacha akure omogorobo uri ngwenda barenge bachi baikaransa barora ningo komenya omuchi oyo bachora omuntu akomenya omuchi oyo kera abo omuntu yabeire omuchi orie pati yabeire omwana okire yori otai kuchikonyoma lakini toke omwana okire taracha ko mugako yonare yumumuru mwabona menyeto muchia omwana okire bone bintu bagokora igo mungino yagwatira omungino ori kwaye ikiana mwakanire akumwatira kwaye amubare muburio amubare mukamumuroye onyomete agakwa agatie oyo bono oyo burugaiga nerabe oyo mwabo oyo kweritu musaje utaringo bwembeo nabo bari gokora igo bono omong'ina oyo iga twanyore ng'a maybe tonyore bono omong'ina oyo iga oyo twarore ng'a taranyora mwana toira nari stwarenge taranyora mwana bono yatogekanire omonyamete oyo ochire omorigereiri orore aya mong'ina oyo mbuyare ngikiare gokorekana bono igo bari gochora omuntu buyamate y'abantu baria ase omuntu oyo omong'ina oyo are ogenda rikorosi egesaku asabu mbegende ng'a mbatagete egesaku eke yao omuntu omwao ache korobwa ase omochi oyo ogocha kobaretire mochando ikiara abanto ori bakare mbatagete omoiti achema mbatagete omonyamoma achema ng'ai bakumutangira nekero bamutangire tacha komenya n'omong'ina oyo ga inere nchira bari gotanga egere tacha koba oyomo ogocha koreta omochando ase enki ogocha koibora omoiti arete omonyamoma na abandi bono bari gotanga bachora omuntu bwenkeye okora amang'ana buna riri twakwanete ng'a abaroyo bari korigani baguchikani kwa abaroyo bamwabo mwarigani mwanya gotuma ramu mwana gutumira ramu kiara muigwane naso gutuma nabo bari gokora enchire iyo bono omosacha tochangwa esesemo y'omosacha omosacha tari korukuite batorende tari korukwa mugomba akoruku richere bono richere eri omanyire ng'a nare marete era omonyene omanyire ng'a obuno bare mumaitera bare buno nare marukuguru omanyire ng'a nare marete ekera amanyire egento gioka gokora na omusubati mbuyare omogusi nabwate eng'ana eria abakungu baiburirani na basacha mbabiarirani eng'ana eri bono ere gocha mingiga abagaka bagoikaransa bamanya ng'a omomuro oito gariga naende nyore ntu akwanete amang'ana y'obokima ari moino riaetete omwana oyo omogaka oyo bono ekero yabeire ng'a igasarigete eng'enche eywo onyorire oborema egento omogusi arenge gokora ekenene mono igo bari gotebia omogaka oyo obang'anka kogobera are obang'u buna oyo okonyorwa gochaka omogaka oyo richere oyo richere abagaka nanga tari gocha nyomba bwangu abagaka bandi komotebi bari tari ero korosi ng'ana iyo abagaka bandi bakogotebia batebi na omong'ina ogenda gotenya kero kinde kero omong'ina arure gotenya ogenda sobo ocha ogotebia nkwana nari sito kobakwani ere kamanyete engikere igo narie igo mogoroba na mogoroba ende nabete ase abete bono ase eng'encho abeire egesaku giakine na abantu bari gokinirania egesaku ase ekenyoro bono andake oranyora tari ero obwate mochando mbinto kibiare gokoru maybe chimbori nani nkento kikiare gokoru ase omosacha oyo iga bono oranyore na barigereiri banyorire ng'a tabwati mochando ekero barigeire banyorire tabwati mochando eyi nere emirimo bono yarenge ya omoragori omoragori ari gochira ime bagenda moineria aende iga omogusi o nabwate egento getari korigereria tarenge bosega ng'ako bakere igo nkorigeria arenge ebinto gete egento kerema omogusi akoroka egesero
lakini ngani nditakiri gukwana bwiri igona liaetire iyo taigwa pati yake baya iyo igwa pati yake musuri eri ngani na riri kari abera so muntu no kumanya baringi gintu kiro abagaka abankumanya baringi bonanga igende kanye kiriga gintu githiki abere gintu githiki abere bono anye kari nginchi iyo iko bakokobera kurwa asari baminyoka bakaso umuntu ukogorora cy'umucyoyo ano umuntu rwichinka kuje gudokire megendo nyagitatenye bono onye tari boyo rio nari banache imasinge nchori rimo ryabo ryamangana aramaya umugako yukiro kende yareka ninga kire gento kire buronge asari egento bari gokora bono umuntu burira iko bari kogenda bakaso umuturi umuraguri umuraguri urutachinje kiaye ubatebi mucyanda asoberete ekera abatebi asumucyanda oberete ubatebi imburi kibaho kikonyenya ngondiki ngokoki ngombe nyari goje kingwasa sigusi yaya nyari gojo ngombe goje kingwasa digego cyari geita asumugaka oka ubatebi ngoko ubatebi imburi ubatebi ngondi bona bakonyenya ngondi eri gusemburi eria na bakonyora abantu uri babugeni bona ngondiki igago semburi kie ari konyenya igonda gotebi etari konyenywa tebia etari konyenywa etari konyenywa asikimburi cyonsi pi nemburi ebwate kintongochi emburi nere yari gutwara ibintoga mondo buri nje ngo boroko bondero kintongochi odo buri bakaja bare bubere gaiga irinja ari okora kimwaso kende gusi usimutagwa eyende etari gokora umutago gusi nemburi burunge merete kinderu mboli ile merete tindero nara njale okora mutago gusi na ende yende tale okora mutago gusi 1 kombwadi gosipa turanyigwa onyore nsemo ngotebi 1 ni igo mugusia kara kogenda rie kurigie eye nkuri ebinto mbirari kurigereria ase bintebi okonyora ere 1 batigana nero okonyora ibwa nabeko bikinkirigita kirate betigwe yatwara kintongoji batigana nero nabo yari ko bingiya takire okora muyigo yo bako bagukikokora yaduke bwa bikindaru batiga asengo kolendera engokero njabwate muchando asingo ko cyonsi pingo je cyarengime asimita ko korengana nga urinkia mutebeti na ninginduki kibwatu muchando asari ngo kubunye bujari okora imirimo bya sana ase muyigo gusi nare ko rebi ngwanse binge bago bakora gusiyo gwe unga imboli endabu yende nere gara ko bagose ne yo bukuma yabo gose ne mwamu ono karaji ndebi yangejo mbali kore tambuli mbali kore tagende kimwamu aso mutago gusi tatigo mutago gusi gende kyari go cheme kimwamu karo kende ne karanyo rete sese nere kore tamana yo mwamu karo kende eitete nere kore gende kimwamu asama nayi karo kende amacha muirete no bintu binebyo usenkuba bintu binene bikoreta ebintu bimwamu na entali byonsi ono yatoke kande chinseme chibere bakorire bakeke ngwanse keiga anda keke ngwanse ke bare kokora ke barure kurwa somora goli bayire bakachimboli bayire anda kinga kinere kiare kuanga kianga kubwata kere kiangire kubwata ngikiare kokora kana engaro kiangire kubwata yo bare ko genda umuiroro naende bagenda sumura guri ndo mwa ubatebuno yatebete bagenda bakora igintu kiri kyabuna baganiti kiabwata nenya sai ngwigwale ng'abantu aba igintu kiri babwe na bababuya tari ko batika baumie mono cyo mugusina abwatenjira gete ngongo sana ibinde ibado mbiro ebinte bimbiro asa abantu gite bake na ninko bakonya bire tadigende gyashirire no riyo kubata bingi gintu makora nkiria ne ruteyo umuraguri nero ogumende chikanisa cha soire ime abantu bande badaire ngabono twasoire digital twasoire yani njira yekerero na kioroje bone nga ibinde bibado ngubwati kubire gusima ebinto mbiro ronda kane nto basa kubitiga umujando chikosoa mbiro na ndi mbiro turatigi bono no mubwekano tintagetie ontebi nga Isaac aso mubwekano rende Isaac rame umago semeringa no bwene
ngosabirwo bwene isakora meburie ningana diakora maribe no bwene to kubwene ayo no mugwekano utete kwa thinga masangia no aguchipenda tusungiru na machi na manyi ngobwene ikoga ndaso muntu lakini amas ngoira na dora za masangia ikoga ndasa ali obweni masangia iga wande biri na karangeresa litaga na kiago cha because ngwangeresa na nyoro mu kungu yo iga tuanyora kana ngatariero bwate mutana bare kwenda atanye chingu na mumuromu aboyo musacho uzoyo sinyete bono nakia masangia ari gochi chaime amasangia ari gocha ekero mo kore chongirio nalia masangia gocha ime bono ekero akire ime gakubwatire igoko gonjobana okubutokana omoerio gwao na ndo kwiri tukoyima uri moyo amasangia okogenda bona singencho amasangia yekero akire ngenje iyo abwatire omuntu oyomo bono omugusina abwate enchera arenge kubwena omuntu oyo ina ndengi ya mono nakiyale tima etinga igotinte beti abantu bagikokora egende ekyo lakini abuna yali yogorire kwana kogenda nchira nyore chimonya chitegete nchira chinyingi chikwete akoranga kia omuntu alethene bakuri guseke kwamba kaumuransa tindaji nyora lakini rende njiro inenseme yemo yokorosi gweri yogorie dikobweni mugusi asensemo ikurukwa amasangia ese mindi bona gijitogeto mwana omuntu wete tobwata mangana yuchitete mwana naendo nabora akine obwate mwaka yo mpaka miaka 300 utana guchinyora njiro inekene naende akarokia karo ese mende yakabere igo okonyorura mangana ya makongo aya masangia abantu bayire guchirura obarete libusyo abangina liyonko bakwengere inero bakuruka first aid ora bwena bakorosiri gumurubiri bwoko bwena bwoko bweni ora kendiwa okubigwa ese mende na besese ko gutambuka nesese gemanyita mangana ayo ekara yangiri gugocha yemanyita mangana ayo kukora muri kwa magoro inse yabatambuka uchimuyi mwabwena bono nanji nimbwate libori asore kima ekikori ngiraneriye libori orochi muragenda gusine ibirero umuntu oyo abantu babwatu batatamusangia oyo mabwatwe kebe mwiri nyagitari murama yusina masangia mwiri nyagitari nakere kimote bo Kristo bwabe umwiri nyagitari abekirwa mache nijipena tana kumira oyo ndenda abwatwe abasa batata tamagoje goja ruruga bitutume tomusabira abwene oyo ndabwatwe yo gatatu abagina batata tamagoja tomwe ryobo ayo bakwira bakora libusiriye nkusamara bariyanchira yamatangamana okuberigwe ningoro cyo nabwena sabanda batata okolenga likuwa naye bwango no yigo libusiriyo sane lirongo ngayirenda abapasta bagenda noyobo pasta mayende bona abu hangire challenge ngongura kinelina enjera nere none kubwati bukukoro egekoro kwena nakire nebuku okogera bona none kera bakubwati none bukungu bwati baro roreri nganga inyasa yarwe to roreri ruwa bwati go roreri ruwae gocha igo obasemi bwana mboli naki Kristo gyakire lakini nere buya tokibwata ni Kristo kibwata ni gwa mona chinchira cyo mugusina kichiarenge nakigo nyara ko bage kubwata ni werenda kende no Kristo am abuna gore na iribi kwera ni iriye inji emanyite nga buna kwera ni nabeko bayigo umuntu urabwene nuri bweka wa marabari yetu oyo nditaka bwena angana bono tokubwena gukwana eriogo urakore rire permanent riratanga magana ya masangi lakini igo tugujigusegeta ugusarika kiara mama itinga riogo ndiri mwini riogo ndiro tiabona tusarika basarika yakora mama je linda jaga tebungora ta gujikuria riogo erio tugukorra moroberio
chinyome chiga chiabone iga chinyomo chia kare chinyagitari chiachire kero omonto kwangeresera kero obogomba bwabeire kwangeresera ebitambukero bikoirwa igoro y'omonyamete siku hizi bakoirwa ntobwata abanto bakorwa ase omonwe bwa egesongo gynecologist chiachikobasemia chiachikobatebi gose ng'aki naki bagokora naki oragekwanete gokora omoroberi naki oragekwanere igoro yogocha gwekerero anene mono ase okorigereria amang'ana yogosonsora obogomba nogosonsora bari babwate omochanda ase enyomo batarakonyeka konyora omwana ase eng'encho omogusi ate yabono okobakonya ense emeria tiga bagende na echinyagitari kore nonye omogusi ogotoka orabakonya ase ense emeria igo nare kogania omogusi oria orokererie abanto bande bamanye omonto oyo mbinto ki biragere anyora omwana buna bono iga ntobwate abanto bagosomera ntogoranga natural family planning ebimanyiriri bienda noyo nere abagusi baito onyendiria abang'ina bari gototigera amang'ana y'ebimanyiriri bienda kumanya ng'a ekiga kirega nekigekoba ekiga kirega nekigekoba ekiga kirega nekigekoba igo yari gocha koba egento kirekiya egere abantu baito batigana obumanyi obwo bonekera amaetingana na gento gete mwana teyo bono teiko nogosumbuka kiana amanyete bo okumanya gento gete kirega omanya gento gete kiro igo bono bantu baito mbagichandika na amang'ana ayande yokona komanya kasi ng'incho bono omunyagitari aro tiga barakora omunyagitari oyo buna akobatebia konya omogusi karo bono ari komoboria oroke akonya abantu baito tokora omorobe pigo korigeria ase kamera eria naende rituko ria rero ase omokubi owe wiki iga nabo ngogwanchera naende okwani babere batato togokora ase omoroberi bwa rituko ria rero igo nare gwancha gokwania abasasiroti bane bonsi ase baika bari bakondenda kemoyo nabo na abapasta bonsi bari bagoturenda ase emioyo yaito ase ogotokia ase obokristo nabo gotinkwe omong'ina rota mora ase enkiyi narondendete na abana bana ase bagotoka abamura baminto muchiokeire omogima nabo igo nabairi bane bonsi ase bagotoka na nkorire abagambi bane nabo igo nkorire abanto ba Ensoko TV ing'a amaigane abaikira abo mwesi mbia mono mogakotenya kwabera omogaka bwa basemikire wiki kere togochicha naende kitogochenga kiende otwarigani na bariganirie negeita nkeigoire inunchurioka mutabwati bwo bondo bwensi mbia mono omwanjo moriga muna kwanyara ko bagokoigwa twetere rituko ria rero igoro yogo wena na marieta nabo igo ng'anchera kichi are kobwatigwa ase amang'ana yoko kora gose na ekeng'wanso kosonsora baria batari konyora anene mono bataraseseniwa konyora omwana egento nanyare kobakingwa ase emigoro ase omogaka otenyo ng'a embori eria are gotwara ebwate obonderu ebwate na obonto bonde bosugunaina nchare gwancherwa koirwa gochia ase gokora none ekeng'wanso goikanande weekend ekere torabae tokogendera ase omoroberi ekamono iga gwesemi ekegusi na gwesukia bosio ase omoroberi oyo kamono iga bwekoro gaito mbia mono bari bagendere gototomera chiujumbe gocha ase studio yaito ya Ensoko rietera nyariki Stephen Mbunde kwa niaba y'omogaka otenyo gendi oyo nyare kobaga koba mosemi tobiri tukoria rero tobe tokogendera ase omoroberi oyo iga kera botambe gendera kobwatia Ensoko TV obo nabu oboroso bw'omogusi wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire obwanjani bwabokire Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omugusi.